Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, realiza semináriu sientífiku internasionál, kooperasaun sientífika hodi kria ambiente ida ne'ebé livre husi rabies iha Timor-Leste. Semináriu ne'e realiza iha salaun Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Juñu, tinan 2024. Reitór UNTL, João Soares Martins, esplika, semináriu ida-ne'e importante tebes ba akadémika, hodi bele loke diskusaun no hatene liután kona-ba moras rabies ou raiva nian. Ita iha tinan 2024, iha fulan Marsu nia laran, ita hetan primeira kazu rabies ka raiva iha Oekusi, ita-nia inan-feton ida maka sai vítima primeiru ba kazu ne'e. Dehan katak tuir istória, asu tatan nia kedas iha Dezembru, mas lori fulan tolu maka nia hetan nia impaktu ke to'o ikus mai lori nia lakon vida. Entaun, ida-ne'e ne'e ba komunidade akadémika ne'e importante tebes atu bele halo diskusaun di'ak, atu bele hatene liután lala'ok moras rabies nian, ya. Ita hatene katak antes ne'e, illa Timor tomak, tantu Timor-Leste, Timor Osidentál, ka NTT, ne'e livre rabies, ya. Iha anu 2023 maka primeiru kazu iha Soe, depois iha Oekusi iha 2024. Entaun, ne'e dada atensaun mai ita para atu bele servisu hamutuk ho NTT ba prevensaun moras sira hanesan rabies, moras sira hanesan tuberkuloze, moras sira hanesan malária, ne'e importante. Maibé, iha rai-laran ita mós tenke haka'as an servisu atu halo atendimentu di'ak liután, liuliu atendimentu, kontrolu no prevensaun moras ne'ebé hada'et husi animál, ida maka inklui rabies. Enkuantu estudante UNTL Delívio Vicente Lopes ne'ebé partisipa iha semináriu ne'e dehan, liuhusi semináriu ida-ne'e bele habelar tan koñesimentu ba estudante sira kona-ba maneira oinsá mak bele prevene moras rabies ou raiva ne'e. Di'ak, tuir ha'u-nia hanoin, moras rabies agora daudaun iha ita-nia Timor seidauk barak. I liuhusi semináriu sientífiku ida-ne'e bele habelar tan koñesimentu ba estudante sira kona-ba oinsá mak maneira prevene moras rabies, liuhusi vasinasaun rabies ba asu sira. Ne'e duni hanesan liuhusi semináriu ida-ne'e bele fahe koñesimentu ba estudante, atu nune'e hodi bele fahe tan koñesimentu ba família ou komunidade sira bairru laran, atu nune'e bele karik iha asu ruma ne'ebé mak iha, di'ak liu bele lori ba vasina. Atu nune'e bele prevene moras rabies naran. Tuir ha'u hatene katak agora seidauk iha moras rabies ne'ebé mak rejistu iha sentru saúde balu. Maibé hanesan ohin semináriu ne'ebé mak ohin ita rona, ita bá rejistu ona pasiente ida ne'ebé mak kona moras rabies, maibé pasiente ne'e rasik nia hetan tanba hetan bá hala'o vizita husi nasaun seluk, jadi nia afeta moras ida. Portantu, moras rabies mak moras ida ne'ebé bele prevene ho vasina zoonótiku, vírus ne'ebé afeta sistema nervozu sentrál. Bainhira sintoma klínika mosu, rabies besik 100% bele hamate. To'o 99% husi kazu sira, asu doméstiku mak responsavel ba transmisaun vírus rabies ba ema. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.